El insomnio está muy ligado a tipos de personalidad, ¿ya? Esta personalidad más ansiosa, esta personalidad más que nos suelta, o que te queda con el cerebro un poco procesando lo que vaya a ser en el 2033, ¿cachai? Y eso te va a repercutir, de hecho, la probabilidad es 2 a 1, es harto. O sea, de 2 mujeres, recién un hombre va a ser insomnio. Y en el caso de los hombres, ellos tienen un tema con la vía aérea respiratoria, que tiene ciertas características que es distinta a la de la mujer. ¿Los ronquidos? Y eso lo lleva a tener más trastorno respiratorio del sueño, los ronquillos, las apneas, ¿ya? Y en el caso de las mujeres, llevamos el estandarte un poco con el insomnio.